kas me saame Jumalat tunda ? ma olen alles Jumala tundmise alguses . ma loodan , et see ei kõla jultunult , sest tegelikult on see üsna alandav . mõnele võib see tunduda hullumeelsena , kuid luba , et räägin ühe loo ja otsusta siis ise . oma Toyotaga garaažist välja tagurdades kuulsin lapsekarjetust ja tundsin väikeseid luid rataste all purunemas pidurdasin , kuid liiga hilja ning jooksin auto taha . ja seal oli meie kuueteistkuune Markus lõmastatud ja vereloigus suremas . siis ärkasin kohkunult , vaatasin pimedas magamistoas ringi oma rahulikult magavat naist ja digitaalset kella punakat kellaaega kumamas . kell oli kolm üheksateist kui õudus unenägu haihtus , polnud reaalsus iial paremana paistnud . hingeldades nii , nagu oleksin näss ja sada meetrit sprinti jooksnud , rääkisin vaikselt sisimas Jumalaga . palusin oma perele kaitset ja hoolitsust . vihmaks hingamine rahunes ja ma vajusin taas unne . ma ärkasin hilja ja sõin kiiresti hommikust , mõeldes jutlusele , mida pidin sel hommikul kirikus pidama olin nii keskendunud , et unenagu isegi ei meenunud . minu ülesandeks oli panna lapsed autosse sel ajal , kui Karla pani valmis pudelite titeassidega kotid , mida päevaks vaja läks . kuna garaaž oli väike ja raamatuid täis , tagurdasin auto alati enne laste pealevõtmist välja . Zoe oli emaga . Markuse lukustasin söögituppa ja suundusin auto juurde . kui istusin autos , tagasikäik sees ja käsipidur maas , tuli see stseen mulle tuttav ette ja mulle meenus unenägu . kuid Markus oli ohutus kohas , olin ta just kahekümne sekundi eest söögituppa lukustanud . lihtsalt äh, igaks juhuks vaatasin kõigisse kolme peeglisse , siis pöörasin pead ja vaatasin tagaaknast välja . ei midagi . nüüd , kiiresti . ometi istusin veel endaga vaieldes soovides võtta jalgpiduripedaalilt ja vajutada gaasipedaali . kas mu unenägu oli jumalalt või olin ma lihtsalt üleliia hirmul lapsevanem ? oh õudust , ma jään hiljaks , vaatasin ärritatult kella ja siis astusin igaks juhuks autost välja . ja seal tagumise ratta välimise serva taga oli minu väike poeg . ta mängis mängukaru ja punase autoga ta nägi mind ja hüüdis erutatult . issi , auto , auto . kahmasin ta sülle ja kallistasin , kuigi sel hetkel polnud tema see , kes seda vajas . ma ei tea , kas ma üldse hingasingi . kuidas ta ometi sinna sai ? läbi suletud siseukse , üle puhketoa , välja lukustatud välisuksest ja võrkuksest üle ebatasase põrandaga kivist veranda ja siis automaatselt avaneva garaaži ukse alt läbi rommates , ilma et oleksin teda näinud . ma isegi ei teadnud , et ta oli suuteline niisugust hudiini trikki tegema . pealegi veel vähem kui poole minutiga . mida teha siis , kui sa pole oma poega tapnud ? kinnitad poja istmele ja jätkad nii , nagu oleks kõik tavaline . kuigi ei ole ma olin tuim . tänasin Jumalat kummaliselt mehaaniliselt , tõin tütre ja panin ka tema istmele kinni . kui ta ema tuli , siis osa mu ajust rääkis talle , mis oleks peaaegu juhtunud . ma olin emotsionaalselt tuim , klassikaline meeste toimetulekumehhanism . samal päeval hiljem rääkisin sellest teistele inimestele , kuid tundsin ikka veel , nagu oleks see kellegi teise lugu kusagilt raamatust . olin kuulnud nii palju väidetavatest imedest , mõnedest neilt , keda pidasin pisut segaseks , mõnedest neilt heade kavatsustega inimestelt , kel tundub olevat usku nii palju , et nad on kaotanud kriitilise mõtlemise . näiteks . jumal tegi mind kaks korda vähis terveks . kas tõesti ? mida su arst sellest arvab ? ma ei taha pimedat , mittemõistuslikku usku ning enamasti olen ma niisuguste väideteta suhtes ettevaatlik . ma ei näe imesid iga päev , ma ei tee seda nägugi . ja ma ei tunne , et neid vaja oleks . ma tahan usku , mis on mõistuslik , mitte veidrat kohvipaksu pealt lugemist . ma usun , et et , et , et jumal suudab teha imesid või ajutiselt nii-öelda rikkuda enda loodud loodusseadusi . piiblis kirjeldatakse imesid . skeptikute arust on kummaline , et kõik imed juhtusid enne seda , kui olid olemas kaamerad nende jäädvustamiseks . aga isegi kui imed juhtuksid tänapäeval , võiksid nad väita , et need on eriefektid ma usun , et Jumal tegutseb ja sekkub ikka veel , kuid enamik Jumala ande tuleb vaikselt läbi looduslike süsteemide , mille looja algselt kokku pani . seepärast tänan ma Jumalat toidu eest , kuigi see ei lange taevast nagu manna . kuid Markuse loo puhul ei suutnud ma loomulikku selgitust leida suuremal osal inimestest on hulle unenägusid , mis ei lähe täide ja ilmselt mäletame ainult neid , mis täituvad . psühholoogid ütlevad , et enamik inimesi näeb igal ööl und , kuid minul ei ole tavaliselt enda unenäod meeles ja kui oleks , ei võtaks ma neid tegelikult kuigi tõsiselt . ma arvan , et unenäod tekivad lihtsalt sellest , et mu alateadvus nii-öelda koristab elamist või , või , või korrastab andmete süsteemi . ma arvan , et mu aju võis selle unenäo lihtsalt tekitada , kuid varem ei olnud seda juhtunud . miks juhtus see sellel ööl ? missugused šansid ? saan järeldada ainult seda , et Jumal suhtles minuga . ma kasutaksin sõna ime nimetad seda väikeseks eeslinnaimeks , kui tahad , kuid see näitab mulle väljaspool igasugu põhjendatavat kahtlust , et on olemas Jumal , kes näeb tulevikku ja armastab mu poega . minu mõistus veendus selles ja tol pärastlõunal jõudis järele ka mu süda ning ma vajasin kergenduse ja , ja , ja , ja tänutunde hetkes taskurätti . sellegipoolest on imed libed kuigi need pakuvad lahendusi , tõstatavad need kas sama palju küsimusi . miks meie , kui maailmas on nii palju kannatavaid lapsi ? sel nädalal külastasime palvetavaid sõpru haiglas , kus nad olid just kaotanud oma väikese lapse kardetava haiguse tagajärjel . teistel sõpradel on lapsed kasvanud üles , et elada hävitavat , traagilist elu . kuidas ma seda lugu neile jutustan ? miks meie saime ime ? kuidas Jumal valib , millal sekkuda ? mis siis , kui , kui Jumal ei oleks otsustanud sel päeval imet teha ? kas ma usaldaksin teda ikkagi hmm, ? imed ei kõrvalda kõiki kahtlusi . lugedes piidlijutustusi imedest , näed inimesi söömas odraleiba ja kalakesi või saamas terveks ning ometi kõndimas Jeesusest eemale , kui ta püüab õpetada neile midagi pisut suuremat väljakutset pakkuvat . sa näed , kuidas iisraellastest orjad vabastati tol ajal suurima riigi armee käest , kuidas nad sõid mannat ja nautisid neid päeval ja ööl katva pilvevarju ning ometi hakkasid vastu moosesele , kes rääkis nendega jumala nimel , kui inimesed nõudsid enne uskumist imelisi märke , siis Jeesus keeldus , öeldes , et ainus märk , mida nad näevad , on tema õpetused ja surm . vaata , Mattuse kaksteist , kolmkümmend kaheksa kuni nelikümmend . Jeesuse õpetused , Jeesuse surm . võib-olla ei ole seda kuigi palju , aga mis siis , kui see on Jumala parim moodus meiega suhtlemiseks ? mis siis , kui Jumal ütleb , ma suren , et sind tegelikult tundma õppida , ma suren , et sa oleksid minuga igavesti ? see näitaks üles hämmastavat armastust . suurim Jumala avaldamine oli Jeesuse elu ja surm mida enam ma mõistan seda , seda enam näen Jumala õiglust ja headust . varakristlik jutlustaja Paulus täheldas , et tema ajal nõuavad juudid tunnustähti ja kreeklased otsivad tarkust , kuid meie kuulutame risti löödud Kristust . see on juutidele ärrituseks ja kreeklastele rumalus , kuid neile , kes kutsutud , nii juutidele kui ka kreeklastele , näitab rist Kristust jumala väe ja jumala tarkusena . esimese korintlaste üks salmit kakskümmend kaks kuni kakskümmend neli ümbersõnastatult . jumala kohta on palju asju , mida ma ei oska seletada . ma ei oska alati õigustada tema tegevust , vaid tegevusetust universumis . kuid ma ei lase oma piiratud teadmistel takistada end tundmust ja rõõmu selle üle , mida ma tean või usaldamast Jumala headust elu karmuse ja segaduse taga . pealegi tegi Jumal kõige suurema imedest , kui ta sai inimeseks , elas eeskujuliku elu ja suri maailma pattude eest . ma ei tea Jumalast kõike ja ma ei looda seda rohkem , kui loodan , et liblikas mõistaks minu mõtteid või tundeid ma võiksin veeta igaviku , õppides tundma niisugust köitvat mitmekülgset isiksust . ja ma kavatsen seda teha . see saab olema äärmiselt huvitav . ma ei pruugi tunda isegi Jumala ühest protsendist üht protsenti , kuid ma tean piisavalt , et Jumala headust uskuda ja Jumalat armastada . salajased asjad kuuluvad issandale meie Jumalale , aga need asjad , mis on ilmutatud , kuuluvad igavesti meile ja meie lastele . viies moosese kakskümmend üheksa , kakskümmend üheksa . tsitaadid . ja et inimene ei suuda jääda ilma imeta , siis loob ta endale uusi imesid , juba omaenese imesid ja kummardab nüüd juba posi ja imet vananaiste nõidust , kuigi ta oleks seeläbi sada korda mässaja , ketser ja jumala salgaja . Fjodor Dostojevski teosest Vennad Karamaažovid . tõeline realist , kui ta uskmatu on , leiab endas alati jõudu ja võimet ka imet mitte uskuda . kui aga ime asetub tema ette vastu vaidlemata tõsiasjana , siis ta pigem keeldub uskumast oma tundeid kui möönab seda tõsiasja Fjodor Dostojevski Vennad karasmoosovitest . elamiseks on ainult kaks võimalust , kas nii , et justkui miski poleks ime või nii , justkui kõik oleks ime . Albert Einstein .